Hi everyone, and welcome back to a new video. Today, we will learn 10 adjectives to describe taste and texture. Number 1 is succulent or succulente, which means succulent, delicious, or tasty. Succulent or succulente. Sa grand-mère vit à Tahiti et dans son jardin, elle cultive les mangues les plus succulentes que je n'ai jamais mangées. Her grandmother lives in Tahiti, and in her garden, she grows the most delicious mangoes I've ever eaten. Sa grand-mère vit à Tahiti et dans son jardin, elle cultive les mangues les plus succulentes que je n'ai jamais mangées. Je trouve que le pain de mon boulanger est vraiment succulent. Je ne sais pas si je vais pouvoir m'en passer après mon déménagement. I find my baker's bread really tasty. I don't know if I'll be able to do without it after my move. Je trouve que le pain de mon boulanger est vraiment succulent. Je ne sais pas si je vais pouvoir m'en passer après mon déménagement. Number 2 is visqueux or gluant, which means slimy or sticky. Visqueux or gluant. Depuis son retour de Thaïlande, elle ne peut plus se passer de manger du riz gluant au lait de coco et mangue. Since her return from Thailand, she can no longer do without eating sticky rice with coconut milk and mangoes. Depuis son retour de Thaïlande, elle ne peut plus se passer de manger du riz gluant au lait de coco et mangue. Je déteste jeter, mais la texture visqueuse de ce plat me dégoûte. Je ne peux pas continuer à le manger. I hate to throw it away, but the slimy texture of this dish disgusts me. I can't eat the rest of it. Je déteste jeter, mais la texture visqueuse de ce plat me dégoûte. Je ne peux pas continuer à le manger. Number 3 is fade, which means bland. Fade. Je ne prépare jamais de tartines de beurre au petit déjeuner, car je trouve le goût légèrement fade. I never prepare buttered toast for breakfast, because I find the taste a bit bland. Je ne prépare jamais de tartines de beurre au petit déjeuner, car je trouve le goût légèrement fade. Mathieu se prépare une boisson protéinée après chaque séance de sport pour développer sa masse musculaire, même si le goût est un peu fade. Mathieu makes protein shakes after each gym sessions to build up his muscular mass, even if the taste is a bit bland. Mathieu se prépare une boisson protéinée après chaque séance de sport pour développer sa masse musculaire, même si le goût est un peu fade. Number 4 is épicé, which means spicy. Épicé. Mon grand-père ne peut malheureusement plus manger de nourriture épicée car son estomac est trop fragile. Unfortunately, my grandfather can't eat spicy food anymore because his stomach is too fragile. Mon grand-père ne peut malheureusement plus manger de nourriture épicée car son estomac est trop fragile. Elle fait mariner un piment dans son bouillon pour donner un goût épicé à sa soupe. She is marinating a chili pepper in her broth to give a spicy taste to her soup. Elle fait mariner un piment dans son bouillon pour donner un goût épicé à sa soupe. Number 5 is aigre, which means sour. Aigre.
Nous avons préparé une sauce aigre-douce pour accompagner les nems aux carottes et aux choux. We prepared a sweet and sour sauce to go with the carrot and cabbage egg rolls. Nous avons préparé une sauce aigre-douce pour accompagner les nems aux carottes et aux choux. J'ai acheté ce vin en Espagne il y a 5 ans. Je ne voulais pas l'ouvrir de peur qu'il ait un goût trop aigre. I bought this wine in Spain 5 years ago. I didn't want to open it for fear of it being too acidic. J'ai acheté ce vin en Espagne il y a 5 ans. Je ne voulais pas l'ouvrir de peur qu'il ait un goût trop aigre. Number 6 is amer or amer, which means bitter. Amer or amer. Je voulais faire la même sauce de salade que mon oncle, mais la mienne est bien plus amère. I wanted to make the same salad dressing my uncle made, but mine is much more bitter. Je voulais faire la même sauce de salade que mon oncle, mais la mienne est bien plus amère. Lorsque nous allons au bar, elle commande toujours des gin tonic. Ce cocktail est trop amer à mon goût. When we go to the bar, they always order gin and tonics. This cocktail is way too bitter for my taste. Lorsque nous allons au bar, elle commande toujours des gin tonic. Ce cocktail est trop amer à mon goût. Number 7 is moelleux or tendre, which means moist or soft or smooth. Moelleux or tendre. Le secret pour réussir une bonne brioche bien moelleuse, c'est de nourrir la levure avec du sucre et de l'eau chaude. The secret to successfully make a soft brioche is to feed the yeast with sugar and warm water. Le secret pour réussir une bonne brioche bien moelleuse, c'est de nourrir la levure avec du sucre et de l'eau chaude. Il faut que tu ajustes la température du four pour que ton gâteau soit moelleux. Sinon, il sera sec. You have to adjust your oven temperature if you want your cake to be moist. Otherwise, it will be dry. Il faut que tu ajustes la température du four pour que ton gâteau soit moelleux. Sinon, il sera sec. Number 8 is onctueux or crémeux or velouté, which means creamy or smooth. Onctueux or crémeux or velouté. Pour faire un potage très onctueux, il ajoute toujours de la crème de coco. To make a very creamy soup, he always adds coconut cream. Pour faire un potage très onctueux, il ajoute toujours de la crème de coco. Il faut mélanger la pâte à crêpes jusqu'à obtenir un mélange onctueux. The pancake batter should be stirred until smooth. Il faut mélanger la pâte à crêpes jusqu'à obtenir un mélange onctueux. Number 9 is croustillant, which means crunchy or crusty or crispy. Croustillant. J'adore aller manger dans cette pizzeria. La pâte à pizza y est très croustillante. I love eating at this pizza place. The pizza dough is very crispy. J'adore aller manger dans cette pizzeria. La pâte à pizza y est très croustillante. À côté de chez elle,
Elle a un boulanger qui vend du pain avec une croûte ultra croustillante. Next door, she has a baker who sells bread with an ultra crispy crust. À côté de chez elle, elle a un boulanger qui vend du pain avec une croûte ultra croustillante. Number 10 is pétillant, which means sparkling. Pétillant. Au restaurant, ils préfèrent toujours commander de l'eau pétillante plutôt que de l'eau plate. In restaurants, they always prefer to order sparkling water rather than still water. Au restaurant, ils préfèrent toujours commander de l'eau pétillante plutôt que de l'eau plate. Ce n'est pas du champagne que vous êtes en train de boire. C'est du vin pétillant. That's not champagne you're drinking. It's sparkling wine. Ce n'est pas du champagne que vous êtes en train de boire. C'est du vin pétillant. That's all for today. Merci de m'avoir écouté. J'espère que la vidéo vous aura plu. And I also hope this video helped you and that now you feel more comfortable using those adjectives. If you want to learn more, you can go to lingoni.com, check out our app and other videos. Until then, à bientôt!